3 stig í sarpinn, það ekki bara það eina sem þú getur tekið úr þessum leik? Þetta bara góð heildarframmistaða og góð varnarleikur en 3 stig er það eina sem skiptir máli kannski. Já, ég meina klárlega, það snýst þetta náttúrulega að vinna leiki og fá stig og mjög sáttu við það og bara leikin í heild í sjálfu sér. Við spilum úti bara fínu léttleikandi liði en á þess að þeir hefðu verið að skapa okkur svakaleg vandræði fannst mér. Afturlega fær kannski 1-2 færi í fyrra hálfleik, þeir eru kannski verið fegnir að vera yfir í hálfleik. Já, eins og segir, datt þarna fyrir þá 1-2 færi sem að hefði klárlega getað orðið mark en við héldum hreinu og skoruðum 2 þannig að jú, það var auðvitað alltaf gott að við erum ekki búin að fá þessi mark, það er ekki spurning. En það er greinilegt sjálfstraust í liðinu, maður sér það þegar þið sækið á krafti og eru aðeins til að skora mörk. Já, ég held að það kannski hafi svona á endanum verið kannski stærsti munur á liðunum. Fín fótboltalið bæði geta spila boltanum en kannski meiri tilgangur í okkar sóknar aðgerðum heldur en hjá Aftureldingu. Svolítið mikið til hliðana en engar sér mjög léttleikandi og skemmtilegt lið og bara frábært starf í gangi þarna. Gott að halda hreinu eftir markaveislinni síðasta leik. Já, ég meina við höfum haldið hreinu og útivelli held ég, við erum að fá okkur mörk heima en á meðan við skorum fleiri en andstæðingurinn þá er það eina sem skiptir máli, það gefur stigin. Þarftu að gera breytingar í upp að fyrra hálfleik, Danni Guthrie fer af velli, hvað var að angra hann? Já, hann fekk bara takk hérna í læri þannig að við bara ekki hugmyndum svo sem hvað það þýðir. Gömul meiðsli að taka sig aftur upp eða? Ekki mér vitandi en ég held að hann hafi bara tekt sig aðeins í boltan hérna og tóknað hans aftan í læri hugsanlega sem geti verið slæmt, það verður bara komið í ljós þannig að já, við þurftum að gera breytingar og það er bara eins og þetta er. Breiður hópur og engar áhyggjur af því. Gerir 3 breytingar á liðinu frá síðasta leik. Aron Þórður og Alex Freyr ekki í hóp með sig í kvöld. Hvar voru þeir í kvöld? Já, þeir eru bannir, þeir voru báðir bannir í dag, þannig að þeir voru bara ekki í boði og svo gerðum við eina breytingu þar fyrir utan að liðinu kom inn en það er bara eins og það er. Við erum bara með stóran og breiðan hóp og við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því þó að það vanti 1 og 2 leikmenn. Þá er fullt af leikmennum tilbúnir og við mönnum bara stöður vel. Alex Freyr eitthvað orðað við Víking. Verður hann seldur nú í glugganum? Nei, ég held að það sé allir orðaði við Víking þessa dagana en Alex er bara okkar leikmaður og verður þá vonandi áfram, ég á ekkert von öðru, það er bara einhverjar umræður í gangi og það verður bara komið í ljós en nei, hann er ekki að fara neitt. Vonastu til að hann framleiki samning sem við Fram núna? Já, sjálfsögðu, hann er búinn að standa sig mjög vel, bara Framar í húð og hár og á að vera hérna, þannig að ég ætla rétt að vona að það verði engin breyting á því en það verður bara komið í ljós, það verður báðir tveir að semja og svo vinna bara í gangi. 12 stig í 3. sæti, deildin hálfnuð, kannski sé þetta fyrir tímabilið? Nei, sjálfsögðu ekki þessa stöðu mitt tímabil, en við vorum hins vegar vissum alveg við höfum lið og mannskap til þess að vera að berjast að fara upp og við ætlum ekki að fagna neinu ennþá, það er nóg eftir þessu og við vitum alveg hvernig það er, en við erum vissilega á réttri leið og búin að safna mikið af stigum í sarpinn og þau verða þar, en við þurfum ennþá að bæta svolítið við til þess að fara upp og það er bara markmiði, næsti leikur á 50. og það er bara 3 stig í boði þar og við viljum þau. Eru það orðin óstöðandi? Já, eins og erum við það, já, alveg klárlega, en við erum búin að spila fullt af jöfnum erfiðum leikjum og það er eiginlega engin leikur auðveldur í þessari deild, það er bara mikið af góðum gæða fótbolta og ég held að þetta sé bara deildin til þess að horfa á því að hérna er skoruð mörkin og spilaði fótbolti. Þannig að við hefum getað tapað einhverjum af þessum leikjum sem við erum búin að vinna hingað til, þannig að það er ekkert gefið í þessu. Ánægilegt að sjá svona marga Framar í stúkunni? Já, auðvitað, og frábær stemning í stúkunni og og það var bara mikil samkeppni þar alveg eins og út á vellinum og sömuleiðis voru Aftureldingasveitin mjög hávær og það er bara, þetta vildu, svona á þetta að vera. Takk.